أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وإمام الأنبياء والمرسلين وعلى آله التجيبين الطاهرين وصحابي الأخيار ومن تبعوا إلى يوم الدين فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته Mbadu mbafu wa mbidwa minabiyo lele 14 2021

كيسون انتر اقوال اختلف العلماء في ذلك دون باو دو انه لا يجب عليها فك دفائرها عند الغسل مطلقا لما فيه من الجره والمسقط والدين مبني على اليسر ورفع الحرج

fi de kadda danganiya ka foko ji konsigi bala jena soro iba tele ke ibe solo ka kontra ni ka jena ba jena ba ko yi ande la ka kuma me mo do la an anya no ka mi sire ngono ya do de ka kuma fo ya kala mo do la ka kuma foko ko so ba ka a watu lo kala fo ni me ale mo ale ni na na kuma na o te kuma kana manye na fam na abdullah ibn umar ale de yafo na abdullah ibn umar abdullah ibn umayr qal balagha aisha رضي الله عنها بلغ عائسة رضي الله عنها أن عبد الله بن عمر يأمر النساء إذا اغتسلن أن أن رؤوسهن فقالت هي عجب بن عمر يأمر النساء إذا اغتسلن بنقد رؤوسهن أفلا يأمرهن أن يهلقنا رؤوسهن لقد كانت لقد كنت أغتسل أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم

abdulahibu bin umar ma muso ya mara ya ku ku kundiyere ku kulle ya ka kun si yere dika bukuna pehu kagbakudu ni kuma ate kun nwakuka sabota ya ka ni kuma fora ni sabata ala iwe kuma kokari ni fuchogodo ekuwa akwai makwa afalaghia amuru hunna anya halokuna uruso hunna ko ni abdulahibu na ko. Muna,

olmani kundani ne kika fone ma wadi wi kan ibi jija ko ni haram ya lendo ika ika fendo fore ko sika ni ma fendo fara ka iko sika ndoro ko ni ma dan cho cho ibi ji wa ka doro ji ka la bodro o be musobo wa hal no wara wa hal hal takfa al ihtisal mafrudatu an al ihtisal masununa yakfi al ghasl al janaba wa wa yakfi ghasl al janaba an ghasl al jumati

وكلام خيراتي برا كير خيراتي من ذاكو خيراتي أب أبرج بكم أوهدو كلوي تكم منا كمنا هو يبرج ومعنا واجب الكفاية أنه إجاف عليه بعد سقط أن الباقيين فرد كفايتي نمودوا يا كذروكم يفتيكم منا من أفرج بينكما بتوكا منام نمودوا ما جونايك أبي أكيدرو أفراد ببلجلكا أما صهادة الله الذي مات بيد بيد كافري في معركة فلا يجب تعسيله ولا يستحب رواه احمد ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تغسلوا لا تغسلوهم فان كل جرح وكل دم يفوه مسكا يوم القيامه أه مؤمن اممهم فطوروا كل كيرلا لا اممهم ني كفروا كل على كما على كدين جهاد الله في سبيل الله نو اسلامي فطوروا كفروا بولو يا فقر على الدين كما والفول ما سيد سو

inanhu yakusilu hatta walau maka fimintis min hin wahidan wani owa hidan kaliya na awura juna inda aksar lfokka haka kuma bɔra kan sisan ko ni mɔgɔ fatura la sisan min fatura a kɛra seyidu su ye kɔli t'ale la ani fini min do alika ka ka bon kɔli ma kuwa an fara ɲɔgɔn kan ani min sara k'a sela kaburu kɔnɔ yawa o ye أما مغمي سيد سكتة بسيدو سومي نبلرب على ودي من سرى كلاكيرولا كافر سلامون كافر كلاكيرولا من سلامين عليه سيد سودي أما من مات عريقا أو غريقا أو مترديا من فوق هايطين أو جبل فإنه يغسل حتى ولو بقي من جسمه عضوا بان واحدا كاليد أو رجل أو رشل عند أكثر الفقهاء أما من فاتورا فاتورة سيد سومي فاتورة E, inafo muhomin fatura ya yi saidu suye maimasa keleke rola inafo muhomin na ba ji ji kudu ntuna ne muhomin ya ji hana walma muhomin borakul ka bi walma yiri sanfekar bi walma ga unaniwanawarau wibiyar aksidan da ya tsoro mobili da kamanika wibiyar taren da ya faha ga unaniwanawarau bo ulu

walima mɔgɔ min ni tasuma yi jɛni nin bɛlajɛlen ye seyidu su ye silamɛ kɔni silamɛ mɛ olu seyidu su walɛri ni mɔgɔ min sara kɛlɛkɛyɔrɔ la o te kelen ye ni seyidu su nunu minnu sara ji ni tasuma wala ɲɔgɔn wɛrɛw kɔnɔ an bɛ olu ko olu kolen kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka sele kan mɛ don nunu an tɛ olu ko minnu sara kɛlɛkɛyɔrɔ la olu walɛri ka bon cɛ et puis le tout ni mɔgɔ fatura a kɔc

an ba'ulu ka safinai ke wa na nabwanakwa mai na amsika a alasiriji wani wuli muhasalu inda rasul maiti rana wani wa suku wal wani wal muhasalu inda ghaslihi ghasl al alamaiti nime suku a dalilin da mu sabu ya kamar yansu ne kimi na suku funa kan yi wani su ta haɓuwa an yada li alamakani mortafi

kato la kalimu wai eh o mani ku fenju bada do Allahu akbar inda la ko yifiru la ka bo muso do da ka su do ko ka awa abolo ka muso yin ku me bara minna ka singa abolo ne si muso ne na a ko yi bara ta man kenin yasa muso muso bolo noro la su a ni muso ne la ha a mana ke to ko to e e su ko la de ma u moyin ngai la wo e ka e ka ko ka singa foka

na ji ji ka suko ka nayas alasania no na yo bola ka ji ka ji gwansange ka ko obeso rabe na ko kofi abeso kana ko ni safu na isinya saba aw bil ka fin fi kasad do ka ko wa akelen ka alasal ji ona nyona wore mutada yamin na ba damina na be suko aba damina kinya fonfe walahu an yakhsalahu aksara min salasatin awa ada wale ndo fona aka suko sinye saba wo be sinye nan e sinye duru e sinye Abifo mako, witru, wo be sinye abe fo ma ko witro o do wale ndo aka suko la sande pa e, wo jale ka inna ra ma yadu siya ila, ila siyadat o ye de niya yo ka foko kolin muso am ma go be kol e wa sinye duru la wo ya ma go be sinye wolon fula sande pa ni sinye saba ba bo se ga akosinye saba ka dan me akoni kanunendo aka na akosinye fula ga ke sinye, sinye saba de

kira sallallahu alaihi wasallam ma'adai muso jai na ba fatule muso na na ku ko a ko ku musamman ma ka ku sinye saba bo ube ya sinye duru ubiye ya sinye walon fula kundin lura ya k'a kafu ko abu a beziyo len k'a ko fo sinye walon fula ba ke fana ku sinye saba ba ko ba ke sinye saba dia mata yammm mitoin ina yaum bialika bo koli kofe amnataammmsam keska yummima lmaita inda fagdi lmai amisiga taammu ke suka nasola jit au kana ljismu ytmazzaku bisabab lmai alaihi ban kana mahrua au kanamaita rajulan wasata niswati leeyisabu naharajulun aya haara yaxelew xexelew. an bɛ se ka taa mumu kɛ su kan n'a sɔrɔ la ji ma sɔrɔ. walima ji bɛ yen nɔ mɛ su ɲɛ su faso min ɲɛ n'an k'an bɛ a kɔ a farikolo bɛ tigɛtigɛ. i na fɔ bana dɔ bɛ mɔgɔw la wa i tɛ se ka ji kɛ k'a kɔ walima mɔgɔ min jɛnina tasuma yɛ mɔgɔ minnu jɛni. o na ɲɔgɔnna wɛrɛ darura kama kuwa ji tɛ se ka kɛ sunminna k'a k� ubiye musu ubiye na sola che de do abe muso jama kuru ni nyogon che wa aka juma har muute wal ma muso do abe che jama kuru ni nyogon che aka juma har juma mu koro de i sinji dunke mu mun itsiga mun furu mu tsige furu donc muso mi mana ke wal che wu ni nyogon che mana akoro abal ma sinji no, te mana te mu mu be na okiti okiti fo mu kiti be na ye muso no mi suka ta mu mu aka awu le metu wasata rijalina وقد روي أبو داود في مراسله أن مكهولا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال مات المرأة مع الرجال ليس معهم مرأة غيرها ورجل مع النساء, مع النساء ليس معهن رجل غيره فإنهما يميان يم يم يممان ويدفنان وهما بمنزلة من لم يجد معه يتوم نالك لندوكوا نمسوا بي والشون نيوانش munun mm -hmm. <aring> no ta juma har mun ye olube ta mu mo ke muso a walice abisa ka da ke walice ni dala la bana abita asudu na ta ko walma wal muso be wal muso wa walce ni yonte ab juma har mi te no atako abita mu mun ke ni dala ka ta sutura atako wo yom marmaratu jura mi muharram minha yi ida wa jada fa illam yujid fariyamu aslahum bi khirqati bi billafi ala yadiha haja maja abu alahanafu wala hanabila mana ko nasolla ko che fatura asinji aba abala muso be no ina fa ko muso bi adogo muso ani ani mi me fa kere na o ye na o kore ya asinji ko atisika mun tisika furu nyoma bo ko che fatura abala muso be ne mo imam malik imam ahmad ani awa hanafiya ima amu muna hambali ana hana fiya ya ya jira ka fuku ni cefa tura n'a bala muso da biyan no ku bala muso in beta mu mu dake aka tako waye u ka majabi de me eh ma maliki wa shafi ulu ka majabi tete ulu fe jawaju an yaghsal al maratu jura hami muharaman minha adgalen do ni cefa tura abala muso biyan no o bi suka ko da famu abi suka ko mi abi finin to ala kwata ata langolonya de ni

a ndo bala muso yin ka ko mi ati fani fini mbola aba ko ka to fi ka fini to me imam amaja ala hanafi ani hanabila ulufe ko abitusulu abita mu de ke awa anyala ata ko basita la ko wayista abbo hin na yaji allah yi ore ha bale yi sabul ma wala je sada wa alaiha sabu yumsahu bi usul al ila al ni de foisa amma ijalam yajudu ju rahmi muharrama fa laysa lil ajnabi an yaghsala qawlan wahidan bal يمّمّا ها فو يمسوه وجهها وقفّيها أما الناس اللّا قوّتين من فاتو ربّلا أو أبي والمسو نيوغنشي من أهرام يليندو أولوكوكو أولوكا فو كوكاكو وبتّا مموتا النيّدان أبو لوي فلدرو وبتّا مموكي وتا أسودو تغسيل الصبي يجوج المرأة أن تغسل الصبي الذي لا يستاهي عادة أما الصبي الذي دون, ال... دون البلوغ بقليل وتستاهي المرات آ... عادة فلا يجوج تغسيله على الع

jawaji kaslu jauji imara'atahu fajawajahu aksar fukahanifurcelan kenklen kaktgfanbaoaleofo fu, maho mnuya abal wodyabu hanifata mahoye wo bada biadami zawaji wldilat i snati hujatun alaihmimamuabhanfata ati daga ni furu ce ni furu ni kelen fatura ko kelen ka kelen ko kwati daga imamu abu hanifata ta mu da yafo walakin ni ya me mu wamina imam abu hanifa ta ka mu do walakin e, wala adillatu e, fi e, min sunnati hujjatun alihim ko sunna ka dalunya hadisa min kalawi sai na ina, ina, ina fu mun hadisa ka de di sunna ya dalujo abu hanifa ka mu nuka kabo ko fa anna aliya karramallahu wajhahu khasala fatimata radiallahu ana fima rawahul beihaki wadadi kutuni Manal, ko sunna ye dalujo abo hanifataka mon uh, iftaoke okay. aboanfataka mmootaki ifta okay. musfatuaatuokosuna ye dalu joka kosabokoalised naai karramllawajaha kwa mam na amuso fatura fatima zahra kira da muso ko isen na ale de imam ali rede ako man o ya ba ne de kwa wa ure bun ma jana nabi sallallahu alaihi wasallam qala li asata law mitta qabli la asaltiki wa dafantuki ko ibn maja fa na ya ko kira ko sallallahu alaihi wasallam aisa ma ko ni kun fatura nenye ne kun bi ko katlaka wa isu tara man o hana ka masailun ukhra tatallaqu bi ghasl mayti ona min joniron na